Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel YouTube saya, Maya Rusdiana. Hari ini saya akan mereview tentang mukos. Mukos itu obat apa? Ada yang tahu? Nah, mukos ini adalah obat batuk yang direkomendasikan oleh Dr. Jeffrey, dokter anak, dokter spesialis anak khusus yang biasa saya kunjungin untuk anak saya. Nah, Dokter Jeffrey ini biasanya praktek di Asifa dan juga di tempat kliniknya di Apotek Triparma yang Jalan Cimangga, Selabintana, Kota Sukabumi. Nah, waktu anak saya batuk, kemudian Dokter Jeffrey menyarankan dan memberikan resep tentang obat batuk ini, namanya mukos. Cuman waktu itu anak saya masih berumur sekitar 7 bulan, jadi dikasihnya mukos yang drop atau yang ada pipetnya. Setelah anak saya berusia 1 tahun lebih, kemudian ketika anak saya batuk, saya direkomendasikan oleh Dr. Jeffrey atau dokter spesialis anak itu untuk memberikan yang sirup. Nah, ini yang sirup, kemasannya 15 ini kemasannya 60 ml. Untuk anak di usia 1 tahun ke atas itu takarannya 5 ml. Kalau di bawah 1 tahun itu takarannya 2,5 ml atau bisa menggunakan yang drop. Kalau yang drop ada ukuran beda lagi ya. Nah, untuk harganya ini sekitar 22.000 atau biasanya sih saya membeli di Apotek Kimia Farma seharga 25.000 atau 26.000. Nah, yang pertama harus kalian lihat itu ketika membeli obat, yang pertama itu expire-nya ya. Di sini kita lihat expire-nya masih lama, Desember 2020. Nah, berarti itu aman. Kemudian lihat segel di sini, apakah segelnya masih disegel, masih rapat atau sudah terbuka itu. Dan yang terpenting itu cara pemberian kepada anaknya. Ukuran pemberian kepada anaknya itu harus tepat. Nah, ini nanti dikasih sendok dari sananya. Biasanya saya memberikannya itu sekitar 5 ml setelah makan. Nah, jadi waktu anak saya batuk pertama kali di usia 7 bulanan itu dikasih mukos yang drop, kemudian cocok memang dikasih selama 2 hari itu langsung batuknya reda. Mau batuk berdahak ataupun batuk kering itu langsung reda batuknya. Nah, dikarenakan saya sudah merasa cocok untuk anak saya, maka ketika anak saya batuk itu saya selalu membeli langsung mukosnya ini. Jadi pertama-tama sih saya berobat dulu, kemudian saya konsulkan dengan dokternya bahwa di rumah saya mengkonsumsi mukos untuk anak saya ketika batuk, dan dokter bilang tidak apa-apa karena mukos itu memang obatnya bagus. Jadi kalau misalkan berobat menggunakan BPJS itu dikasihnya yang kurang, dosisnya yang kurang dari mukos. Jadi mukos itu udah bagus banget. Rekomendasi langsung dari dokter spesialis anak yaitu Dr. Jeffrey, dan benar-benar ampuh untuk mengobati batuk anak. Harganya juga enggak terlalu mahal. Dan di apotek-apotek kecil juga banyak yang jual biasanya. Ingat ya mams, jadi yang pertama itu harus dilihat dulu expire-nya, kemudian segelnya. Jadi jangan sampai ketika kita sudah pulang ke rumah lalu pas dilihat expire-nya sudah terlewat. Oke. Nah, itu dia reviewnya. Jangan lupa untuk like, komen, subscribe, dan juga share ya videonya agar saya terus berinovasi tentang review peralatan bayi ataupun obat-obatan untuk bayi. Nah, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.